Komið sæl, við erum stödd hér í Háskólanum í Reykjavík. Ég heiti Bergur Eppi, rithöfundur og fyrirlesari og uppistandari, en reyndar í staddur hér sem áhuga maður máltækni og starfa aðeins á því sviði fyrir félagið Almannaróm. En með mér sérfræðingur máltækni, Þorsteinn Daði Gunnarsson, sem að starfa hérna í Háskólanum í Reykjavík við rannsóknir á máltækni og ert að uppfylla í rauninni þessa máltækni áætlun sem Almannarómur hefur sett fram. Já, það stórhópur hérna í HR sem að vinna í þessari áætlun. Mörg verkefni í gangi, með annars samrómur.is sem hefur mikið verið talað um. Ég hef aðalega verið verkefni sem gengur út á að búa til tal gervigla. Við erum búin að vera í stúdíói upp í RÚF að taka upp í allan vetur. 8 mismunandi raddir, 20 klukkutíma hver. Úr þessum röddum síðan þjálfum við módel sem að getur breytt texta í talaðmál. Og það rauninni það sem að máltækni gengur út á, að kenna tölvum tungumál, kenna þeim meðal annars að lesa og breyta skrifuðum texta í talaðmál og íslenskan eitthvað sem við þurfum svolítið svona að leggja áherslu á núna. Við erum kannski, ég segi ekki eftir á öðrum þjóðum, en þetta eitthvað sem að bara við þurfum að sinna. Algjörlega. En það eru áskoranir í þessu, þú nefndir það við mig að það eru svona ákveðni núansar og fleira í töluðu máli sem maður erfitt að kannski láta tölvunar alveg hafa skilning á. Þú baðst mig um að finna brotur uppistandi sem ég hef flutt og ég fann eitthvað hérna sem ég hef flutti bara fyrir framan sal fullan af fólki og með einhverjum öllum þeir núum sem að því fylgja. Ef við horfum að þess á það, áður við látum kannski talgerðin spyrta sig á sama uppistandi. Íslendingar er alltaf tilbúin að fagna, alltaf snemma. Ég var að skemmta fólki í janúar og ég sagði bara eitthvað svona að ganni bara hey, nú janúar að vera búin og fólk var bara yeah, janúar búin! Og þá byrjar náttúrulega febrúar, veist. Og það var að koma skýrsla frá Veðurstofunni núna, sko. Febrúar er náttúrulega stuttur mánuður, 28 dagar, það mjög fínt, en þetta var svakalegu febrúar. 28 dagar, 28 lægðis. Það eru læðir frá Jan Mayen og Nýfundanlandi og Grænlandi og alltaf eitthvað nýtt á hvernig degi og maður bara vaknar á mótana og fer út og maður fíkur eitthvað og maður bara finnur bara nýja leiði til þess að fjúka og maður jafnir farin að fjúka í vinnuna bara einhvern veginn bara alveg kyrr bara einhvern veginn eins og svona rúllustöð eins og þeir sem eru á flugvöllum sem fara ekki upp heldur maður bara kyrr samt þegar maður er að labba og maður getur bara fokið þannig sko og ef maður fíkur á vitsan stað og kemur bara önnur læð frá Jan Mayen og maður byrjar bara á sama stað Þetta er bara gott mál og þetta gildir allt sko, líka að maður er að keyra undir Hafnarfjallið eitthvað með einhver hestakerru og einhver trainer og eitthvað ef maður fýkur út af veginum, maður ekki að hringa í slökkviliðið, ekki björgunarsveitir, ekki neitt, maður bara bíðið 20 mínútur og kemur bara önnur lægð, fengir maður aftur upp á veginn maður er komin heim fyrir kaffi, þetta er ekki neitt mál sko Já, flott Hérna, við dendum textanum inn í talgerfiðun til að sjá hvernig það kemur út Íslendingar eru alltaf tilbúnir að fagna allt of snemma. Ég var að skemmta fólki í janúar og ég sagði bara eitthvað svona að gamni. Heyriði nú er janúar að verða búin og fólk var bara nei janúar er búin. En þá byrjar náttúrulega febrúar, þá veist. Og það verður að koma skýrsla frá Veðurstofunni núna. Febrúar er náttúrulega stuttur mánuður, dagar. Og það er mjög fyrr. En þetta var svakalegur febrúar, dagar, lauðir. Það eru lægðar frá Jan Mayen og Nýfundnalandi og Grænlanda og alltaf eitthvað mótt á hverjum degi og maður bara vaknar á morgnana og fer út og maður fýkur eitthvað og maður er að finna einhverjar nýjar leiðir til þess að þjóka og maður er jafnir þar í maður þjóka í vinnuna. Mér varst þetta mjög skemmtilegt. Ég held að verði mér að segja eitthvað svona auka lag á gríni til þegar þetta flutt á einhvern svona yfirvegaðan hátt eins og törfum að gera þetta. Þetta er svona yfirvegaðar, samt kannski að segja alveg klikkaða hluti. Það gera rauninni bara allt sem maður segir þeim að gera. En maður heyrir kannski samt líka að máltækni násóldið allavega á okkar tungumáli og násóldið eftir. Það eru yngsar áskorunir sem hafa að gera með að ná svona utanum núansana í tungumálinu. En er það ekki rétt skilið að bara eftir því sem að fleiri tilhengar sér þessa máltækni og fara sinninni og nýta sér gögnin, þá þróast hún. Það er rauninni forsenda þróunar einar. Jú, og það er einmitt allt sem við gerum, eða flesta, mesta því sem við gerum, gefið út sem með opnu leyfi. Þar á meðal eru þessi gögn, meira en 160 klukkutíma, bara 8 mismunandi röddum að tala. Og þeir eru að safna enn fleirum? Já, vorum að byrja að taka upp 40 röddir í viðbót, aðeins styttri skammt og hverju rödd, en það var líka gefið út opið og svo. Þannig við hvetjum náttúrulega fólk sem að starfa í upplýsingatækni eða einhverjum öðrum brönsum til þess að þess að kynna sér þessi mál og þetta góða starf sem er unnið hérna í Háskólanum í Reykjavík og víðar á sviði máltækni að þetta er eitthvað sem skiptir bara okkar menningu og okkar tungumál mjög miklu máli. En við segjum þetta gott hérna á Háskólanum í Reykjavík.
byrjar bara á sama stof, þá ég að þetta bara gott mál og þetta kvöldir allt sko. Nýko öfmálur að kjöra undir hafvarfjöllur eða ökkvað með ökkur í höstakjöru eða ökkur tráler eða ökkur pámálur fíkur út af veginum. Máður á ekki að þýnda í slökkvilífið, þetta björgunarsvitil. Þetta nýtt, máður á bara að bífa í 20 mínútur og þá femur arkur óður lægð og þakir manni aftur upp á vegan. Máður komin heim fyrir gott og